All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough defeat. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You were not as tough though. Dalam rangka menciptakan situasi aman kondusif, maka Polres Bitung membentuk tim Tarsius Presisi untuk merespons secara cepat setiap laporan pengaduan masyarakat terkait kriminalitas. Kiranya Kota Bitung tetap aman kondusif. Salam Presisi. Tim menerima laporan dari warga di Kompleks Kolombo, Kelurahan Bitung Barat 2, mengenai adanya beberapa orang yang berteriak di tengah jalan sehingga menimbulkan keresahan dan rasa tidak nyaman bagi warga sekitar. Menindaklanjuti laporan tersebut, tim segera bergerak menuju lokasi kejadian untuk melakukan pengecekan. Cuma tadi ada dengar ada orang bawa. Di mana? Cuma orangnya turun di sini kata. Mana? Iya, di situ. Ada tuh yang di rumah tuh di bawah tuh yang meninggal tuh. Saat tim mencoba memancing respons dengan berteriak agar para terduga keluar, tiba-tiba muncul dua orang yang mengendarai sepeda motor. Ketika akan dilakukan pemeriksaan, salah satu pria yang duduk di bagian belakang tampak memberikan isyarat atau arahan kepada pengendara untuk segera melarikan diri. Bawa pisau dia, bawa pisau. Bawa pisau dia. Bawa pisau, bawa pisau. Bawa pisau. Ada suruh dia mau suruh laju. Peda, oh, deng peda. Mana ngana? Mana? Aduh. Teman punya, Dan. Langsung bawa motor. Teman sapa? Hah? Teman sapa? Wah, kas ngana so gas itu motor, kan? Dia mau dua. Budi sapa? Madin. Budi. Tahu Budi? Ini tahu. Hah? Sapa Budi? Hah? Denny, Denny. Hah. Dari mana dia? Dia dapat apa tadi, Dan? Ah, kau dia mana dia sekarang? Tadi kita di atas, Dan. Dia ada sama terus. Dia di bawah, tadi dia di bawah. Di mana dia? Di atas, Dan. Mana, nih, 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 nih. Dia ada di Siapa yang bawa ini? Ya, dia punya, dia sudah di bawah, Dan. Tunggu pa ngana. Mau ke mana, ngana? Mau ke mana? Mau pulang, Dan. Pulang mana? Di mana? Kan dia mau berputar di sini, Dan. Hah? Di mana? Denny mana, Denny? Denny di atas, Dan. Ada di mana dia? Ada di rumah. Iyo. Pria yang kedapatan membawa parang tersebut kemudian memberikan penjelasan bahwa senjata tajam itu bukan miliknya, melainkan milik pria yang sebelumnya berteriak dan mengamuk di tengah jalan. Hijau, ke atas. Apa ke atas? Ya? Iyo, Dan. Dia baku-baku tadi. Dia punya, Dan. Mau pulang. Dia di mana sekarang? Di rumah tu kalau nggak salah. Eh, yang bilang ada di Di rumah di mana? Di rumah di mana? Di atas, Dan, di kebun. Yang bilang di atas. Di kebun? Ini yang bilang di bawah dia. Kenapa ceritanya betul kan? Ah, dia di mana? Yang tadi apa nggak? Iya, Dan. Tadi sama-sama turun dua, turun tiga. Nah, kalau siapa yang bilang tadi di atas bawah, di atas bawah? Karena baru mau pulang tadi tu. Kan kamu tanya, waktu dia baku di atas kan dia so pulang toh, bawa ini. Sekarang dia di mana? Tadi itu orang kasi tinggal dia di bawah situ, kemudian Ini di mana, dang? Itu barang itu dia so kasi tinggal di atas pa kita. Eh, Nah, ada pas mo ke bawah, dang. Ngana ambe di mana, dang? Tong dua sama-sama waktu ke bawah, tong peda yang sudah jo. Dia so borong tadi waktu Birman di Pak RT. Karena apa dia tukang bawa dan itu? Ada masalah apa, dang? Ya, masalah itu. Masalah apa, so? Apa dong? Apa, bagaimana? Ini Pelan-pelan, masih santai jo, aman. Apa? Masalah apa? Apa? Dari, saya, Oh, mistri. Bawa doti. Siapa tukang bawa doti? Dia sakit hati dari dia pe papa no ada meninggal. Mana Sapa tahu dan dia tukang berdoa. Oh, dorang itu dang. Iya. Pria tersebut menjelaskan bahwa ia hanya mengamankan parang itu karena temannya yang mengamuk sebelumnya sempat menggunakan parang tersebut. Saat ditanya mengenai alasan temannya mengamuk, diketahui bahwa yang bersangkutan menyimpan dendam terhadap seseorang yang diduga telah melakukan tindakan santet kepada orang tuanya hingga meninggal dunia. Ilmu gaib lah. Angin ini. Sakit hati situ. Mana buka, buka borgol? Buka saja. Bukti sama sekali tuh. Ada bukti, nggak bisa. Biar itu orang Memang begitu, memang begitu ada, bukannya ada. Iya. Cuma torang nggak bisa bikin apa-apa. Iya, betul. Nah, sekarang dia cuma mau balas, akhirnya apa? Polisi dapat tuh. Yang begitu kan cuma bikin salah paham gitu sendiri. Siap. Dia bilang, "Kalian sudah juga." Kita Setelah melakukan pemeriksaan dan meminta keterangan, tim kemudian melepaskan kedua orang tersebut. Namun, parang yang mereka bawa tetap diamankan sebagai barang bukti untuk mencegah kejadian serupa. Coba sini. Tim menanggapi laporan warga di Kompleks Kakenturan mengenai adanya pesta yang menggunakan sound system dan telah melewati batas waktu yang ditentukan. Pesta tersebut masih berlangsung hingga pukul 2.30 dini hari. Selain mengganggu warga yang sedang beristirahat, situasi tersebut juga berpotensi memicu kesalahpahaman antar kelompok anak muda yang berada dalam kondisi mabuk, sehingga dapat mengakibatkan terjadinya tindak pidana seperti penganiayaan, penikaman, dan sebagainya. Oleh karena itu, tim secara rutin melakukan penertiban terhadap kegiatan pesta yang menggunakan sound system maupun disko tanah di wilayah Kota Bitung, guna menjaga keamanan, kenyamanan, dan ketertiban masyarakat. Tuan rumah mana? Nggak ada tuan rumah? Eh, Ribo, mana tuan rumah? Itu nah. Sebelah. Mana? Ini sampai alat? Hah? Katanya ulang, bagus-bagus bajawab. Sampai alat ini. Ah, masih mati. Dan kita bawa. Kalau sholat, boleh. Karena kuat sekali sampai di bawah sana, bawa di muka sana. Tuan rumah. Boleh. Iya. Boleh. Karena kuat sekali dari sana, dari ujung sana. Dari suara tambal ini. Itu orang-orang sini? Iya. Boleh, aman, orang? Aman, eh? Anak-anak sini. Anak siapa? Pan! Ayo, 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 Bang. Sudah, sudah cukup. Ribo, jangan apa, Ribo, eh. Orang-orang naik gunung. Aman, dah. Kalau lagi naik gunung, jangan putar ulang. Jangan coba, nih. Kalau tegur bagus, berarti bagus. Baru musik kasih mati. Nah, menghayal bawa motor. Apa? Bukan rem kage, sudah tadi ada berhenti. Angkat tu baju. Apa, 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 apa? Apa kiri tangan? Apa? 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 Udah, badiam jo. Nanti mau ngecek. Apa di tubuh ini? Oh, nah. Barusan. Tadi itu. Pak, bagaimana Bapak so berhenti nggak kemari? Pindah mana? Pindah Korea. Oh, sekali, mau ke atas. Iya. Laju, sudah kali ya, dia laju. Boleh, Pak? Minta maaf, Pak, Bapak sana. Minta maaf, minta maaf. Seorang pemuda tampak berada sendirian di pinggir jalan dengan gerak-gerik yang mencurigakan. Melihat hal tersebut, tim segera melakukan pemeriksaan. Rumah situ? Bukan, tamang rumah. Tamang mana? Tamang sapa depe nama? Tamang sapa depe nama? Cewek. Mana depe rumah? Saat dimintai keterangan, pria tersebut menjelaskan bahwa dirinya berada di lokasi karena hendak menjemput temannya. Itu sapa? Iyo, ngana mo bawa ka mana? Bagaimana deng tasnya? Mo ka mana? Iyo, ngana mo ambe pa dia mo ka mana? Nah, terbalik ngana. Ada keras itu. Mau lari ka mana ngana dulu? Mungkin nggak buku cewek. Yang tadi pinjam doi. Baru mau berapa? Baru mau ke mana? Saat tim mengecek rumah teman yang dimaksud dan jaraknya tidak jauh dari lokasi penjemputan, diketahui bahwa orang yang hendak dijemput adalah seorang perempuan yang diduga merupakan pacarnya. Betul nama dua? Iya. Namanya siapa, Dek? Eja, dan. Siapa? Eja. Tim kemudian menyarankan pemuda tersebut untuk pulang dan mengimbau agar jika ingin menjemput temannya, sebaiknya dilakukan pada siang hari serta langsung ke rumah yang bersangkutan, bukan menunggu di lokasi yang gelap. Nanti ulang. Video cari rumah, perumahan. Eh, bro, sudah. Oh, bagus-bagus. Pegang-pegang itu. Dengan mau dua. Dalam laci, coba lihat, bukan laci, kayak bawa pisau itu. Minta. Hah? Minta. Baru sampe sana. Iya, bukan minta motor. Ya, motor ini di sini. Orang dia bawa ke sana. Panas. Dorang kalau orang jalan lari motor, dia taruh sini motor. Takut polisi mau angkat. Untuk motor ini. bawa ngoni pe motor. Ngoni suka ngoni pe motor di Polres samua? Ngoni suruh pulang. Nanti so di Polres baru ngoni. Spanggal-spanggal ini bagus ko bawa samua. Tobat samua lalu. Di belakang orang tua. Bale ulang ngoni kamari. Nah. Ngoni tacambok samua pa ngoni tre. Kiapa ngoni belum pulang, ha? Ini bapak sini. Bapak di sini? Bapak, dari mana ngoni? Tinggal lima semua? Kong lebih kecil dah. Bapak. Motor, motor di mana? Rumah sakit motor. Yo. Hah? Motor dong parkir dia. Kalau bukan di situ, di belakang sana. Cepat, lihat-lihat. Iya. Dorang ada grup. Ini pulang. Dia mau tahu, mau bajalang, dia mau apa pulang. Orang mau kita pulang begini, kau pernah beli di sini. Dia pulang, dia pulang. Ini. Orang di aspal, kok. Dia pulang. Dia pulang, dia pulang. Apa itu? Acara tuh. Sekitar pukul 1 dini hari, tim yang sedang melaksanakan kegiatan patroli rutin di sekitar Kompleks Pardo mendapati sekelompok anak-anak muda sedang berkumpul sambil mengonsumsi minuman keras di pangkalan ojek. Tim kemudian melakukan pemeriksaan terhadap kelompok tersebut dan menemukan bahwa salah satu di antaranya adalah pelaku Rivaldo, yang teridentifikasi sebagai pelaku tindak pidana penganiayaan yang terjadi pada tanggal 20 Juli di Kelurahan Kakenturan 1. Siapa dia? Yang lalu? Iya. Oi. Ambil siapa lalu sama buku? Hah? Pegang pa dia. Ambil tu lakban dia, Ustaz. Ada LP dia tu? Las, ada LP nda? Ada. Ada LP. Terus sudah. Sumpah, terus sudah. Ya apa dah? Ngoni dengan tu sapa tu Ale tu? Bukan, bukan, bukan. Bukan. Yang dengan orang lain bilang sini. Yang di Yang bilang kesimpulan. Sini kan. Oh, kapan? Itu minggu tanggal 10. Yang mana? Yang di orang ada. Nanti yang di mana? Ini di rumah. Oh, nah, nah, nah. Itu rumah. Iya. Yang mana? Yang berapa orang orang itu? Yang mana dia nanti? Ah, terus? Coba dia. Kapan? Kapan? Di mana? Hah? Oh, kalau lapor masa sini dari rumah. Kronologi kejadian. Tanggal 20 Juli sekitar pukul 2 dini hari, awalnya pelaku Rivaldo bersama teman-temannya sedang berkumpul sambil mengonsumsi minuman keras di Kelurahan Kakenturan 1. Tidak lama kemudian, korban datang ke lokasi tersebut. Karena berada di bawah pengaruh minuman keras, korban kemudian meminta pelaku untuk menyiapkan minuman untuk dirinya. Permintaan tersebut disampaikan dengan cara yang dinilai tidak sopan, sehingga menimbulkan ketersinggungan pada pelaku. Pelaku yang tidak menerima perlakuan korban segera berdiri dan mendorong korban hingga terjatuh. Setelah itu, pelaku menendang korban pada bagian rusuk sebelah kiri dan mengakibatkan korban mengalami patah tulang rusuk. Korban kemudian melarikan diri dari lokasi kejadian. Selanjutnya, tim membawa pelaku ke Mako Polres Bitung untuk proses lebih lanjut. Tim menerima laporan dari warga bahwa telah terjadi tindak penganiayaan menggunakan senjata tajam di Kelurahan Kadoodan. Menurut keterangan warga, korban telah dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan penanganan medis. Menindaklanjuti informasi tersebut, tim langsung bergerak cepat menuju lokasi kejadian. Di kos-kosan yang di dalam, yang di lorong kecil itu, kan? Bilang kata temanku, kepala sapu itu, kalau terjadi keributan tuh dia, yang seperti si Akang. Dulu, tok, dulu pas di rumah wali kota itu, di rumah dinas. Rumah dinas. Pas di muka? Iya. Oh. Itu musuh, yang Oh, ngana lari, ngana lari? Kita lari. Masuk di lorong, lorong kecil situ? Iya, itu melawan, karena langsung barang kaya gitu. Berapa orang? Tiga orang. Jam berapa? Kalau itu jam 6, Tadi dia ke sana, jam 3 malam. Sebelum jam 6, dong lewat itu jalan. Sampai ada ke barang kantor desa, ya. Dong mau ke barang kantor. Situ mah, baru dia ke sana. Itu ciri-ciri pakai motor. Oh, maksudnya berdua sama-sama. Oh, nggak terlalu takut karena kita bang koler. Torang tiga orang kok, Komandan. Oh, dia maksudnya dia lari sudah pakai motor. Iya. Kronologi kejadian. Awalnya, pelaku Risandi dan pelaku Okran bersama teman-temannya sedang melintas menggunakan sepeda motor di Kelurahan Kadoodan. Pada saat bersamaan, korban juga melintas menggunakan sepeda motor. Ketika berpapasan, kedua pelaku langsung menghadang korban. Pelaku Okran kemudian mengejar korban dan memukulnya hingga terjatuh. Setelah itu, pelaku Risandi langsung menikam korban berulang kali menggunakan satu bilah pisau jenis badik, mengenai kaki kiri dan kaki kanan korban. Teman-teman pelaku kemudian melerai kejadian tersebut, sehingga korban berhasil melarikan diri dan kemudian dibawa ke Rumah Sakit Budi Mulia Bitung untuk mendapatkan perawatan medis. Setelah mengantongi ciri-ciri pelaku, tim langsung melakukan pencarian. Sekitar 3 jam upaya pencarian dilakukan, para pelaku akhirnya berhasil diamankan bersama barang bukti berupa sebilah pisau serta kendaraan yang digunakan saat kejadian. Para pelaku kemudian dibawa ke Mako Polres Bitung untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Umur berapa, Nana? Hah? Nana umur berapa? Nana umur berapa? Nana umur berapa? Kita tanya jujur. Ami balak, cari balak. Nana mo tenang dada? Sapa yang tikang? Mana? Sapa yang tikang pertama? Mo putar balik pa kita? Hah? Hah? Sapa yang tikang kedua? Hah? Sapa yang tikang kedua? Rekan? Ini dua ini apa? Apa ngana pe peran? Kita bapele. Bapele? Iya. Kita tanya ulang pa ngana. Sapa yang tikang? Hah? Ngana ada batikang betul? Hah? Orang kan ada batikang? Ada. Ngana sapa na pe nama? Sandi. Sapa? Sandi. Sandi. Iya. Sandi ada batikang? Ada. Kasus apa ngana? Ada, apa, pekerjaan itu. Berapa kali masuk sel? Hah? Tadi. Makanya jangan sampe ngana orkan mo patah, kalu patah karena di bawah umur, ngoni baku over. Depe film, yang tase film pa ngoni. Kita tanya ulang. Banyak saksi. Kita tanya ulang. Ngana batikang atau bapukul, Ran? Apa? CCTV, CCTV. Kita tanya ulang sekali lagi. Ngana patah kalu patah? Kita tanya ulang sekali ulang, ngana. Ada batikang atau nyanda? Jujur. Hah? Nanti ke mana mau tanya? Hah? Berapa kali? Sapa duluan batikang tadi? Patah kalu patah Okran ini, no. Okran. Kita tanya sekali ulang mana? Kenapa patah kalu patah, Okran? Hah? Kita tanya ulang. Sapa yang tikang duluan? Okran mau bagi duluan, nanti bilang. Di CCTV, ngana setang. Iya kan? Dia ada Ah. Coba jujur, jujur, so. Ade, sapa yang tikang pertama sapa? Pertama dia ada bage to, baru Sandi tikang. Ngana Okran yang bage. Ngana yang tikang. Jelas? Di atas, kita masih di atas, pas tapi balik. Ini yang sampai lebih dulu. Sampai TKP sapa ngana? Sampai di motor, di motor. Mana? Yang tikang sapa ini? Ya. Ngana, tikang. Okran bapukul, batikang. Ada Okran ada pukul-pukul, kan, dia berapa stick. Nah, kita tanya ngana, ngana jujur pa kita, ada pukul atau ada tikang? Okran. Pukul tikang. Ah, so nintau. Ngana mo bafilm? So nintau. Jangan mengaku-mengaku, Okran. Kita tanya ulang sekali lagi. Ada bapukul atau batikang? Ada bapukul atau batikang? Ada bapukul atau batikang? Kita tanya ulang. Jelas CCTV. Ada pukul atau batikang? Ini soal CCTV, cuma kita suka ngoni jujur. Kita tanya Okran. Apa? Memang so terbadara. Karena memang posisi ngana dekat deng dia. Ngana follow pa dia. Mana yang baku dekat terus bagaimana? Kita tanya ulang. Itu piso pa sapa pe pinggang tadi? Pa ngana? Tikang pertama ngana? Iya. Iyo. Ngana Okran apa? Ngana pe peran apa? Tidak, bapukul pertama. Bapukul. Ngana pe peran apa? Kita pe turun lagi tele. Ngana pe peran apa? Saya dulu teman dorang, pa yang rampas piso. Ah. Ngoni dari ngana sapa yang tikang? Kita pe sampe korban so badara, tapi kita langsung lapasan. Sandi. Organ batikang tu nyanda? Tahu Okran bapukulan. Ah, semua bapukul. Pertama. Apa, Okran rampas tu orang pulang. Apa, Okran, apa ngana rampas? Di situ, dengan mau ke sini kan. Kita tanya pa ngana. Kan korban di bawah tu kan, di Supolo kan. Ngana duluan tikang kan? Iya. Orkan yang pukul lebih dulu? Iya. Baru ngana tikang? Iya. Jelas tu bahasa? Iya. Sekarang kita tanya ulang, balik ulang pa ngana. Orkan ada batikang nda? Tahu, Okran dulu, ada. Kita tanya, pertama Orkan yang pukul, baru ngana tikang. Iya. Itu ta mo tanya, ta mo tanya ulang. Orkan ada batikang atau bapukul? Ada dua-dua. Kalian CCTV. Sweater betul, ngana yang ini sweater tadi. Sweater putih. Sapa? Sweater tadi mana? Yuk, yuk. Sweater tadi mana? Yang pake kuning sapa? Kawan-kawan Jerry. Ini no teman Jerry. Ah, siapa yang terus? Pakai? Dia, Sandi. Oh, ini nanti mo saki kang. Kita mo toki. Kita nyanda. Lupa tangan Okran. Ini mo lebih tako pa dia daripada pa polisi. Kong itu kong nyanda mengaku. Cewek, sapa yang tikang lebih dulu ngana lia? Sandi. Orkan pe peran apa ngana lia tadi? Cuma bapukul. Jelas? Woi. Hah? Dari sana dia cuma pukul. Di sana cuma bapukul. Dari rumah ngoni sampe rumah tinggi, cuma bapukul. Hah? Da tanya. Orkan, siapa ngana memantau ada tikang? Apa? Kita tanya ulang pa ngana. Iyo. Ngoni so baku atur dari tingkat tadi, to? To? Nyanda apa? Apa? Nyanda patah-patah ngana Okran? Bacarita di mana? Kong bacarita di mana, dang? Bacarita di mana, dang? Ini so jelas, so tanya semua, so ada semua ini. Ini so ada saksi semua, masih dari rumah dua tingkat saja ngoni, Okran nyanda cuma bapukul, kiapa ngana bilang so batikang? Dia bilang so dia babage, dang. Apa? Iya, Okran nyanda babage, dia. Iya, memang bapukul. Dia bilang dia bapukul. No, sekarang kiapa ngana bilang dia batikang? Hah? Dia barampas piso, dang. Apa? Barampas piso da polo, Okran da polo. Eh, Okran ada barampas piso? Ada, dang. Hah? Ada, dang. Hah? Iya. Tanya bae-bae. Iya. Jujur, jujur. Kita cuma ada pele pa Sandi, kita langsung help pa dia, tapi sudah ces, kong kita langsung naik di motor. Kita so tako korban kage mo mati, tatarik pa Sandi, no. Ah, sapa yang ngana pa lia yang pegang piso sapa terakhir? Terakhir Sandi. Kong kita pe luk tangan langsung tacucu, no. Karena so badara banyak di tangan. Ngana sapa terakhir ngana lia? Sandi. Terakhir. Sampai kita so lia. Cewek, ngana di TKP ada nda? Ada di TKP. Ngana ada di TKP nda? Ada. Menguatkan orang ada bapukul nda? Eh, ada batikang nda? Nyanda sama sekali. Hah? Hah? Organ? Kong kiapa ngana patah kalopata? Nyanda apa-apa. Ada mau bawa obat ngana? Apa dang? Apa? Kong kiapa ngana pe rumah tangga nintau? Hah? Hah, ngana mo lempar pa dia karena dia baru umur? Iyo, apa dang? Dia bilang sendiri, dang. Apa? Dia bilang sendiri. Dia bilang apa? Dia mau memang tanggung. Hah? Oh, begitu? Iya, dang. Woi, kiapa? So ja balajar pa sapa? Hah? Hah, Orkan? Angkat muka. Angkat muka. Hah? Ja balajar pa sapa? Mo patah kalopata ngoni? Hah? Kalu nyanda beking, bilang nyanda. Kiapa mentang-mentang di bawah umur kong ngoni nyanda cuma se biar? Hah? Pengen dapa apa? Boleh wow? Hah? Boleh wow? Hah? Hah? Ini orang sana semua mati. Ngana. Suruh makang puji ngana. Mo bajurus ngana supaya ngana mo tanang dada.